ГьабсагӀат рагӀи кьолев вуго нилъер районалъул имам вуго Гъоркьа бакълъухъа ГьитӀина МухӀаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер мажлис къабулаб мажлислъун гьабеги. Цере рукӀараз гьабурабщинаб дугӀаялъулъунги гӀахьал вуго, цинги халалъичӀев вукӀин гьедин абун тела. Хириял диналъул вацал, гьаб авараг рехсон мавлид гьабиги, гьелъие данделъиги, аварагасул биценги, гьеб кинаб жо буго нилъер аварагасде бугеб рокьиялъ буго жо. Аварагасдехун бугеб рокьи нилъер камиллъизе ккани, диналъул вацал, нилъ аварагасул суннаталда нахърилълъун гьесул нух кквезе кколеб буго. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго, дуца абе дила МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб умматалда: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Нужее Аллагь вокьулев ватани, нуж жинда нахърилълъайила, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьилила абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги жоялъул адамил лъимерлъидал вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъер гӀадинал инсанасул тӀабигӀатал ругев чи, аварагас кинабниги жоялъул гьабураб, абураб, амру гьабураб жо гьаби, гьеб жо нилъее суннат буго. Аварагас кинабниги жоялда жаниб нагью гьабураб жо тей, гьеб жо нилъее тезе ккараб жо, карагьатаб жо буго, нагью гьабураб жо гьабихъ. Гьединлъидал кваналелъулъ, чури биххулелъулъ, ратӀлилъ, вегулелъулъ, вахъунелъулъ, диналъул вац-яцазда гьоркьоб дуниялалъул магӀишат гьабиялъулъ, щибаб бакӀалда аварагасул суннат къагӀида кинаб букӀунщали цӀехон гьедин хьвади, гьеле гьеб жо буго нилъее гӀибадат. ГӀицӀго цинги къол исламалъул щуябго рукну тӀубай гуребги, нилъер дуниялалъул рукӀа-рахъиналда жаниб аварагасул нух цӀуни, суннат цӀуни. Аллагьасул амру-нагью цӀуни, гьеле нилъер дин. Гьеб жо буго нилъер дин. Цинги нилъеца нилъер диналъул берцинлъаби гӀадамазда нилъер хьвада-чӀвадиялдалъун бихьизабизе ккола. Дов цо цӀибусуманлъарав немцас абун буго цо пуланав бусурманчиясде: «Аллагьасе рецц бугин, мун лъалалде цебе жинда исламияб дин бичӀчӀизабурав». Щай, гъосул хьвада-чӀвади исламалда данде ккараб гьечӀо букӀиналъ. Мун вихьун вукӀараванин жинда ислам босилалде, жинца гьаб ислам босулароанин, жинца толаанин гьеб дулъ бугеб гӀадинаб хьвада-чӀвади, гьеб жо бугел исламил абун. Амма Аллагьасе рецц бугелха, жинда хехго гьеб лъазабурабил абун. Нилъеца нилъерго диналъул къартӀги, къадру-къиматги кидаго цӀунунелъун вукӀине ккола, диналъул вацал, нилъ. Хасго устарасухъе арав муридас, хӀажалде арав чияс, гьев чияс чагӀаз цӀакъго-цӀакъ мутагӀилзабаз, имамзабаз, гӀелму цӀаларал чагӀаз кутакалда цӀунизе ккола исламалъул тӀабигӀат-гӀамал. Гьаб 27 соналда жаниб нилъее ислам биччан хадусала, Аллагьасул рахъалдасан ругел аяталги аварагасул хӀадисалги гӀалимзабаз бицунеб, бицунеб, бицунеб букӀаниги, нилъер гъол тӀабигӀатал шаригӀаталъул тӀалабалда рекъон, аварагасул суннаталда релълъун берцинал тӀабигӀатал лъугьун рахъунарого руго. Щайдай гъол ругевилан абун пикру гьабураб мехалъ гӀалимзабаз абулеб бугоха, нилъеца аварагасул суннаталдаги Аллагьас цӀалъураб шаргӀалдаги нилъер хьвада-чӀвади рекъонгутӀиялъ, какги камилаб къайдалъ бангутӀиялъ, цинги устарас акъараб аврадалги камилго тӀурангутӀиялъ, гъоб шаригӀаталъул щивав чиясда гьоркьоб букӀине кколеб отношение, эбел-инсудаги, яцал-вацалаздаги, гӀагара-божараздаги, бусурбабаздаги гьоркьоб букӀине кколеб хӀукъукъал цӀунунгутӀиялъги бугеб жо бугилан. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъехъе бачӀараб дин лъазабизеги, гьелда гӀамал гьабизеги, гьелда нилъер наслаби ккутизеги. ХалалъичӀо букӀине, диналъул вацал, дие абизе бокьараб жо буго, киса-кивего дица жамагӀатазда абулеб тӀадкъалеб жо буго, гьаб нилъеца балеб бугеб 25 какалъул, гьаб как мухӀкан гьабиялде кутакаб кӀвар буссинабизе къваригӀун нилъеца, диналъул вацал. Диналъул хӀубийилан абун жиндир хӀакъалъулъ аварагас абураб, рухӀ босилалде цебе ахирисеб васият гьабураб лъабго жоялда гьоркьобги вереги нужеца какалда тӀадчӀи гьабе, какалда тӀадчӀи гьабейилан абун аварагас абураб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцебе инсанасул хӀисаб гьабулеб жо как бугилан абун жиндир хӀакъалъулъ абуралъун бугеб как, нилъеца цӀакъ мугьмалго, тӀадагьго, ургъел гьечӀого толеб буго, диналъул вацал. Гьеб как гӀумруялъго, бакълъа чияс абун буго, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀумруялъго балаги бугеб, базеги лъан бахъунареб жо бугила гьеб какилан абунха. Нилъеда лъала, диналъул вацал, нилъер каки чуричӀого как базе бегьунгутӀи, щайгурелъул какалъе шартӀ буго каки чурун вукӀин. Гьединго черхалда, ретӀел-хьиталда хъублъи букӀадгоги как базе бегьуларелъи, гьебги нилъеда лъалеб жо буго. Гьелдаго релълъун, диналъул вацал, Гьаб нилъеда какида жаниги руго нилъеца цӀунизе кколел жал. Масала, алхӀам, атахӀият битӀун цӀали, цӀараб бакӀ цӀан, къараб къан, хӀуруфазе букӀине кколеб хӀакъги кьун. Гъоб гӀараб мацӀ цӀакъ бечедаб мацӀ буго, диналъул вацал. ХӀарака хисани магӀна хисулеб. Цо бакӀ къанани магӀна хисулеб. Къараб бакӀ къачӀого танани магӀна хисулеб. Цо хӀарп цӀанани магӀна хисулеб. Гьединаб мацӀ буго гьеб гӀараб мацӀ. Гьединлъидал гъоб Къуръан нилъехъа гӀараб мацӀалда рещтӀараб бугелъул, гъоб алхӀамги гӀажам мацӀалда бегьуларо нилъер гӀараб мацӀалда гурого алхӀам, атахӀият. Гьединлъидал гъоб гӀараб мацӀалда бугеб гьаб Къуръан нилъеца къваригӀун буго гьаб алхӀамги атахӀиятги камил гьабизе. Гъоб, масала, гъолда гъоб цониги магӀна хисулеб гъалатӀ биччани нилъер алхӀам бегьулеб гьечӀо. АлхӀам бегьичӀони, какги бегьулеб гьечӀо. Гьелда гурелъул нилъер рукугӀалда, сужудалда, игӀтидалалда, кӀиябго суждаялда гьоркьоб шартӀ буго тӀумаънинат, субхӀаналлагь абулеб къадаралъ гьаб щибаб рукнуялда лъалхъи. ГӀемерал чагӀазул кколеб гъалатӀ буго, хасго херав-бецал чагӀазул, гьагъаб рукугӀ-сужудалда, игӀтидалалда субхӀаналлагь абулеб къадаралъ чӀечӀого, цинги рорхун унеб, гъоре щун рахъанил тӀаде рахъунеб къагӀида буго. Гьагъаб жоялъ нилъер как холо, диналъул вацал. Гьединлъидал гьаб как буго нилъер абадияб талихӀги, талихӀ къосинги жинда бухьинабураб жо. Диналъул хӀуби буго гьаб. Бусурманчиясул бищун кӀудияб, бусурманчиясдаги капурчиясдаги гьоркьоб бугеб гӀорхъиги буго гьаб жо. Гьаб жо къваригӀун нилъеца, диналъул вацал, мухӀкан гьабизе. Нилъеда лъала, нилъ цо черхалда цо унтулеб бакӀ бугони, больницалде уна, цинги анализал кьола, ккани МахӀачхъалалде уна, Москваялде уна, цинги Ростовалде уна, заграницалде уна, Израилалде уна, Германиялде унги нилъеца нилъер чорхол сахлъи тӀалаб гьабула. Обследованиеги гьабула, цинги обследование бихьизабуралъун бугеб лечениеги нилъеца нилъее гьабула, кигӀан гӀемераб харж тӀаданиги бугебщинаб жо кьунги, ккани гӀадамаз Дагъистан сверун цеве кверккун мажгитахъ гьардонги нилъеца гьеб черхалъул сахлъиялъул тӀалаб гьабула кутакалда. Гъоб черхалъул сахлъи нилъер чан къоялъ букӀунел пикри гьабеха, диналъул вацал. Чан къоялъ букӀуна гъоб? Гъоб букӀунаха бищун цӀикӀкӀун букӀанани, нилъер МухӀаммадил уммат буго цӀакъ гӀумру къокъаб уммат, 60-65 соналда гьоркьоб буго гьоркьохъеб гӀумру. 100 сон барав, 90 сон барав чи цӀакъ къанагӀатав чи вуго ахирзаманалъ хасго. ГьагъадигӀанаб дуниялалъул къоязе нилъеца гьагъадигӀан кӀудияб къуват рехулев гьаб черхалъул сахлъиялде. Черхалъул сахлъиялде къуват рехугейилан абулев чи гуро дун, гьеб жо суннатаб буго черхалъул сахлъи цӀунизе. Черхалъул сахлъи гьечӀонани Аллагьас гьединги гьабуларо, гьединго диналъул вацал-яцазул хӀажатал кьозеги бажаруларо. Амма гьагъаб дуниялалъул дагьал къоязда нилъее пайда гьабулеб сахлъиялъул гьадигӀан кӀудияб къуват рехулеб мехалъ, абадияб нилъер талихӀалъе сабаблъун бугеб гьаб как къачӀаялде щай нилъеца цинги кӀвар кьолеб гьечӀеб? Нилъер черхалъул кигӀан бахчараб, кигӀан бицине нечараб бакӀ букӀаниги, нилъеца тохтурасда бицуна гьаб нилъер унтараб бакӀалъул, обследованиеги гьабула, УЗИги гьабула, балагьизе балагьула бакӀалъухъ. Гьав нилъер имамас ахӀулев вуго, нилъер имамзабаз, мугӀалимзабаз ахӀулев вуго, какалъул проверка гьабизе рачӀа, алхӀам-атахӀият бичӀчӀизабизе рачӀайилан абун. Цого-цого чагӀи руго гъоре рачӀунел, гӀемерисел чагӀи раккулел гьечӀо гъоре. Я гъарин, гьагъав чиясда, гьагъав черхалъул сахлъиялъул тӀалаб гьабулеб мехалъ нечоларин нилъ щай, вац, гьаб нилъеца цӀалулел алхӀам гьав имамасда мекъи цӀалулеб букӀин лъалила хӀинкъулев. Гъов имамас къватӀи чӀвазарун, гьав пуланав МухӀаммадил, АхӀмадил алхӀам магӀнаго хисараб жо батулин абун ахӀулел нужеда рагӀани цони къоялъ, хутӀбаялда, минбаралда вахун имамас. Абуларогури, загьир гьабуларогури гъозоб. Бахчизе бахчула. Гъол чагӀаз нилъее гьабгощинаб заманаялъ нужеца как бай, кӀал ккве, как мухӀкан гьабе, как къачӀай, диналъул вацал-яцазда гьоркьор лъикӀ рукӀа, нужеца мехтел гьекъоге, нужеца цинги хъахӀбалъи гьабуге, нужеца цинги лагьуял алатал хӀалтӀизаругел ахӀуле, ахӀуле, ахӀуле имамзаби рукӀаниги, нилъеца гъол имамзабазде бицун жо гӀинго балечӀо. Нилъер мисал буго, диналъул вацал, доб психбольницалда ругеб психический больноязул мисал. Нилъее сах гьаризе рукӀуна, нилъее укол гьабизе стараться гьавулев вукӀуна гъов врач, гьагъав врачасда тӀад речӀун гъов вухизе, гъов кьабизе тӀалаб гьавулев вукӀуна гъов унтарав чи. Гьагъасул мисалда нилъ рукӀине бегьилищ, гӀабдалзабазул мисалда. Нилъее абадияб талихӀ букӀине, нилъеда какги бай, кӀалги ккве, хӀарамаб жоги рехун те, диналъул вацал-яцазда гьоркьоги лъикӀ рукӀа, эбел-инсуда мадугьалихъ, гӀагараб-божазда гьоркьоги лъикӀ рукӀа, гьоркьорлъи хваразда гьоркьоб маслихӀат гьабейилан ахӀула, ахӀула бугеб мехалъ, щай нилъ гъоб мекъи бихьулеб, щай нилъ гъоб гьабула гьечӀеб? Ялъуни нилъ рукӀине ккола гӀантал чагӀи, гъоб психбольницалда ручагӀи гӀадин. Ялъуни нилъ цинги гъолда божуларел чагӀийищ ругел нилъ? Я гӀантал гьечӀо нилъ, я божуларел гьечӀо, цо дагьал тухха, кӀухӀал руго нилъ. РачӀа, диналъул вацал, 15 сон баралде тӀадехун арал чагӀаз, имамасда аскӀовги вилълъун, Имамасда абе, имам, балагье, цо дир как битӀараб бугищали балагьейилан абе, нияталдаса байбихьун салам кьезегӀан гьаракьги биччан, как кӀиго ракагӀат бай имамасда цебе, имамас проверка гьабила гъосул рукугӀ-сужудалъулги, алхӀам-атахӀияталъулги, къулаворхиялъулги, аварагасул суннат щибаб рукнулда аскӀоб цӀунулеб бугищали балагьила, вала, дур гьаб пуланаб бакӀалда пуланаб гъалатӀ буго абун, хехго битӀизабулелги рукӀуна цо-цо гъалатӀал, цо алхӀам-атахӀияталда жаниб бугеб жо цо дагьаб заман балаха, гьебги битӀизабулаго, кӀудияб сордоги буго Аллагьас кьун, хинаб мажгиталги руго кьун, щибаб росулъ мутагӀилзаби кьун руго, гӀалимзаби кьун руго, имамзаби кьун руго, гьезда аскӀобе кьун гьеб жо гьабизе нилъее щиб къварилъи буго, диналъул вацал? Гьеб жо гьабизе ккела 15 соналъ тӀаде хун вугевщинав чияс, херав бецасги гъорлъа вахъичӀого. Дицаги гьабулеб буго гьеб. Дицаги дир какалъ проверка гьабизабулеб буго мугӀалимасда. Цинги нилъ нечезе ккараб жо гуро, жакъа нилъ нечани, имамасда цере рилълъун гьеб, цинги нилъер как къачӀазе, метер нилъеда гьикъичӀого габур ккун рачун цере эхетизе рез руго Аллагьас нилъ халкъалда цебе, Аллагьасда цебе тӀолго халаикъалги данде гьарун нилъер цӀехезе буго, гьеб какги цӀехезе буго, Аллагь аварагасде бугеб игӀтикъадги цӀехезе буго, нилъеца гьабураб гӀамалалъулги цӀехезе буго, диналъул вац-яцазда гӀагараб божарда гьоркьоб букӀараб рукӀа-рахъинги цӀехезе буго. Гьеб жо нилъ нахъе къазе бегьуларо, диналъул вацал, гьеб жоялдаса. Гьеб жо тӀубазе ккела. Хадубги халалъ чӀун букӀине, цинги нилъер гьаб 18-абилеб соналъул «Ассалам» газеталъ подписка унеб буго киса-кибего Шамил районалда, нилъер цӀияб тараб представительги буго. Нужер щибаб росулъуги имамасги тадбир гьабизе ккела чиги тун, почталъул чагӀи ратани гъол хӀалтӀизарунги рокъо-рокъор рилълъун гьаб газет хъвазе ккела, цӀализе ккела гъол нилъее, цинги рокъо-рокъор бачӀун нилъеда гӀилму малъулеб, Аллагьасул шаргӀ нилъеда малъулеб, цинги газета буго. Цебеккоухъе доваса гӀинса хочӀ хабар гъолда жаниб букӀунарун жо балагье, ахирзаманда рахъулел ругел «Ассалам» газеталда щибаб жоялъе накълу хъван букӀуна, тӀехьалъул цӀари хъван, жузалъул цӀари хъван, гьумерги хъван. Нилъее къваригӀаралъун ругел масъалаби рукӀуна гъолда жаниб хъван, цинги суалал нахъисеб гьумералда суал-жаваб букӀуна, нилъее пайда бугеб жо. Цинги тӀаде жоялъе гьеб нилъеца гьеб бакӀалда расход гьабураб мал, цинги цо дагьаб багьа буго цоги газетазда данде ккун «Ассалам» газеталъул. Амма гъоб доб Россиялдаса гӀебеде, цинги гӀурус ракьалдаса гӀебеде регионазда гьабулеб дагӀваталъул чагӀазе харжалъеги, цинги доба чӀобого бахъун газета доба бикьиялъеги гьелъие хӀалтӀизабулеб жо буго. Цинги дова нилъер шагьиб гьарав гӀахьаллъун бахъараб газеталалъун цо чи исламалда тӀовитӀани ялъуни цо нилъер шагьиб гьараги харжалъе кьун дова, цинги дагӀваталда вугев чияс цо чи исламалде ахӀани гьеб жоялъул, цинги ажруялда гъорлъ нилъги гӀахьаллъула. Дова магӀардазе абураб гӀадин, дудалъун цо чи битӀараб нухалде тӀовитӀи дуе дуниялги дуниялалда жанив вущинаб жоялдаса лъикӀаб бугилан абун абураб гӀадин, гьадаб ажруялъул нилъее гӀахьаллъи букӀуна. Цинги гьединлъидал гъол хъван тезе къваригӀун гьечӀо, гъол къваригӀун нилъее цӀализе. ЦӀализе къваригӀун, цӀаларалда гӀамал гьабизе къваригӀун буго. Цинги нилъ цӀарал бусурманал пиша, цинги капурзабазул гӀадинал рукӀинчӀого, цоцазда гьоркьорлъиги лъикӀ гьабун, цинги хьвада-чӀвадиги лъикӀ гьабун, Аллагьас шаргӀги цӀунун рукӀине къваригӀун буго, нилъее къваригӀун буго, нилъ рихьараб мехалъ капурзабазда гьал чагӀи хӀакъикъиял бусурбаби ругилан абун ракӀалде кколел куцалда рукӀине. Дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бицана гьаница чанги къиса, гъов аварагасдехун тушманлъи букӀаралги, гъов чӀвазе хӀадурлъаралги, гъов чӀвазе боялда ракӀарал чагӀазги аварагасул берцинаб тӀабигӀат-гӀамал рихьараб мехалъ ислам босарал. Мусулманчиясул гьагъав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив витӀун вугила берцинал тӀабигӀатал камил гьаризейилан абун бугелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеца гьагъаб исламалда жанир рагӀараб тӀабигӀаталда гӀамал гьабизе тӀалаб гьабизе ккола. Гъолда гӀамал гьабизе тӀалаб гьабизе ккола, гӀамал гьабизе кӀвечӀого цо чи сорваться гьавун, цо ццин бахъараб мехалъ цо чиясда хъачӀаб рагӀи абун, ялъуни гъов чи инжит гьавун, ялъуни цо жо кьабун ккезе бегьула. Кидаго нилъ гӀакълуялдаса ун ццин бахъун, гӀакълуялдаса ратӀалъун рукӀунарелъул хадув лъавуде вачӀараб мехалъ нилъеца гьабураб жоги шаригӀаталдаса бахъараб букӀин, какараб жо букӀинилан, Аллагьас гӀоло жинда тӀаса лъугьайил, жив такъсиралъе мукӀурав вугилан абун диналъул вацасда абизегӀаги нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ гьабеги гьаб исламияб динги цӀунизе, гьелда гӀамалги гьабизе, гьев авараг вохулеб гӀамалги гьабизе. Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца гьабураб умматалъул лъикӀал квешал гӀамалал киналго малаикас аварагасухъе раккизарулел руго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца лъикӀаб гӀамал гьабун батани вохулев вуго, квешаб гӀамал гьабун батани нилъер гъос чурила гьарулев вуго. Нилъер авараг гьавулелъулги, холелъулги, чӀаго вугеб мехалъги, хабалъ вугеб мехалъги нилъер ургъалда вугев авараг нилъеца щай пашман гьавулев? Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги аварагасул суннатги цӀунизе, аварагги вокьизе, авараг вокьараб агьлуги вокьизе, гьезда нахъе вилълъине, метерисеб къоялъ аварагас нилъер шафагӀат гьабун квер ккун сираталдаса рачунеб куцалда тӀабигӀатал къачӀазеги Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.